Padutsa miyezi 7 chiwineni chisankho olemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika kuti akhalenso mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party DPP. Ndiye lero pano pa Nyasa Voice Box bambo Emmanuel Makatani owanyadira amangoti mfumu ya ndodo Nsimamirondo kuchokera ku capital city ya Lundu komanso mdeka kunena kuti pa 7 months imeneyi olemekezeka a president akuyenera kulandira sawacha kapena kuti salute mu Chingerezi ngati kuonetsa kuti tikuwapatsa ulemu pamene ntchitoyi ayigwirira. Ndiye tikhale limodzi pa Nyasa Voice Box timve kuti nchifukwa chani bambo Emmanuel Makatani akunena kuti a president athu akuyenera kulandira salute. Mutiuza maganizo anu akamaliza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Pamene ngati dziko tikuyesetsa kuchotsa kuthamangitsa kuthana ndi Amikaeli kuti dziko lino liyende bwino, nde palinso ta Amikaeli tina tikubwera pang'ono ndi pang'ono nkumanena kuti kodi izinso ndiye ziti zikuchokera pati nanga kuziyambitsa ndani, wadzala mbewu imeneyi ndiye yani. Kumsanje kuchikwawa kwayambika mchitidwe odabwitsa kwambiri umene mwina mukakhala phe kumamvetsera inu mukhonza kumadabwa kuti koma zimenezizo zikuchitika ku Malawi kuno. Moyo wa Amikaeli moyo odabwitsa kwambiri, kumupha munthu pa zifukwa zosamveka bwino kapena ija amati no mob justice kupitirirapo nkumati kodi cholinga cha wanthuwa nchiyani. Pamene ndikukamba pano miyoyo ya anthu anayi yatayika. Nkhani yake akunena kuti akangogundana ndi wanthu maliseche akumasowa. Koma abale chikuchitika nchiyani mdziko muno? Anthu osalakwa apita, moyo wa munthu ngodula kwambiri. Tinene izi mosabisirana koma tiuzane zoona. Kungoganizira munthu kuti uyuyu wasowetsa maliseche yanga, uyuyu ndikumva kuti kuzizira thupi langali, basi ameneyo ndi amene watenga maliseche iyo. Kodi tikutani kwenikweni? Dziko la Malawi tikulipititsa kuti pamene tikunena kuti tikufuna tikweze mbendera ya Profesa Mutharika pamene zinthu zina mdziko muno zikuyenda bwino. Titsate nkhaniyi mpaka chenicheni tichidziwe. Ndidakambapo masiku ambuyomu kunena kuti nkhani ya mafuta agalimoto mdziko muno komanso mafuta a ndege ndi zina zosiyanasiyana kwa nthawi imene ndinkakambayo ikhale yovutirako pang'ono kuti itheretu, potengera kunena kuti vuto ilili si vuto la kwathu kuno kuti kapena ndi nkhani ya forex kwambiri kwenikweni ayi, koma mavuto ngonena kuti kumene kumachokera mafuta awa kumene kuli mavuto. Ndimanena za ku Irani kumene kudamanga nkhondo Irani, America komanso Israeli kukhudza maiko ena. Ndidanena kuti izi zikazizira ndinacho chikhulupiriro chonena kuti mayi na mathanga motumidwa ndi Profesa Mutharika mafuta ayamba kupezeka mdziko muno. Ine ndimangonena chinthucho mmene chilili, osaonjezera osachepetsera. Mukhonza kundikhulupirira tsopano a Malawi mukumati mukapita pa malo omwetsera mafuta sipakukhala mizera ngati mene zimakhalira. Zimene zikutanthauza kuti chifukwa chakuzizira pang'ono ndi pang'ono nkhondo ya ku Irani, mafuta nso ku Malawi kuno komanso mu Africa muno tikhale tikuyamba kukhala nawo kapena kuti tayamba kukhala nawo. Izi ndi mmene zimakhalira, osati zichazonena kuti inu paja munkanena kuti nkhondo ya ku Ukraine ndi Russia ndi imene ikupangisa mafuta kuti azisowa dziko muno kapena iyayi chakudya chisowa dziko muno mangopanga exaggerate iyayi. Koma tizinena zinthuzo mmene zilili. Nkhondo ya ku Russia ndi Ukraine, nkhondo ya Irani ndi America Israeli ndi nkhondo ziwiri zosiyana kwambiri, chifukwa nkhondo iyi inakhudza maiko ochuluka makamaka pa nkhani ya mafuta.
inu ndi mboni mukhoza kunditsimikizira kunena kuti mafuta tsopano m'dziko muno ayamba kupezeka. Ine ngati mfumu ya Ndodo ndidzabwera nacho chilungamo cha chilungamocho nkukuwuzani posatengera kuti ili ndi boma, ichi nchipani chotsutsa kapena cholamula, awa ndi mpira owina kapena oluza, awa ndi mpingo umene amazita kuti ndi akulu kapena ang'ono, koma kungozinena zinthuzo mmene zilili. Ntchito yanga yayikulu tikufuna tichotsa Mikaeli m'dziko muno. Ndisanapite ku nkhani yathu ya lero, wena amandifunsa mafunso kunena kuti kodi mfumu ya Ndodo mukayang'ana kwambiri maulamuliro amene akhala apita m'mbuyomu komanso zimene takhala tikukumana nazo ndi ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika ndi mmene analitengera bomali ndi mavuto amene tinakumana nawo kapena tikukumana nawo, mungachitereti bwanji maulamuliro amenewo? Ndimafuna ndinene mopanda mantha, ndinene motsindika kuchokera pansi pa mtima wanga, nene kuti ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika siwa pompasi. Chifukwa chonena kuti mukamuyang'ana Profesa Mutharika zoyankhula ayi koma amangochita zinthu. Iye samapita ku Germany ukangokwera ndege nkumabwera. Iye samapita ku Dubai kapena kuti ku Qatar kukakambirana kuti G2G koma dziko lonse mbwerekete ayi. Iye samapangiza ma press conference achibwana ayi. Iyeyo ntchito yake ndikugwira ntchito imene Amalawi adampasa pa 16 September kukonzanso dziko la Malawi. Ndiye mukandifunsa kunena kuti kodi ulamuliro umene mukuona kuti wachita bwino kapena ukuchita bwino ndi uti? Pakali panopa potengera 7 months imene Profesa Peter Mutharika wakhala m'dziko muno ndi maulamuliro amene akhala 5 years, tinene ndi maulamuliro osiyana-siyana. Pakali panopa ndinene mosakondera ulamuliro wa Profesa Peter Mutharika waonetsa kuti ndi ulamuliro umene ndi wabwera kudzakonza dziko lino. Ndikukumbukira nthawi ya kampeni ina yake adanena kuti akumfuna kunkonza Malawi akhale ngati Singapore. Ine ndakayikira ndidatsutsa. Koma kukanakhala kuti dziko linoli Profesa Peter Mutharika amene akubweramo adalipeza pamene iye adalisira osati 5 years yangoonongeka iyi yapanda ntchito iyi ayi, ndikukhulupirira kuti Malawi akadafika pena pake. Chifukwa chonena kuti cholinga cha Profesa Peter Mutharika ndikutukula dziko osati kuononga. Ndipo ndinacho chikhulupiriro chonena kuti ngongole zimene zikubwera za MEDEF anthu sazitenga ma 300 miliyoni munthu mmodzi, azitenga ndalamazo timamiliyoni pang'ono wina, timamiliyoni pang'ono wina. Cholinga chonena kuti kwa Nanzunga kundeka, kwa kunene kude, kwa Tulondi Nkhondo, kwa Mkhova kutukuke, kwa Nanaria, kuKholombidzo, kuchidiri kutukuke. Ndikukhulupirira kuti nachi cholinga cha Profesa Peter Mutharika ndi chimenechi. Ndiye kundifunsa kunena kuti utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika mukuona bwanji? Ndi utsogoleri koma chimene chikufunika nchonena kuti anthu amene akugwira nawo ntchito aja asamusokoneze, akhale patsogolonso nawo pomuthandizira kuti dziko lino zinthu ziyende bwino. Taona ni mafuta, tikumva kuti maiko anzathu owandikana nawo nkhani ya mafuta idakavutabe pamene anamatanga nda Profesa Mutharika amwanamveka ndiye ena akuluakulu ayikonza ntchitoyi. Tikunena pano mafuta ayamba kupezeka, ukumangopita pa filling station mkungomwetsera ulendo upita. Zimene zikutanthauza kuti Profesa Peter Mutharika akuyenera ulemu wapaderadera. Ndimafuna nene kuti Profesa Peter Mutharika ku chipani cha DPP mupange mbendera special yompatsa ulemu Profesa Peter Mutharika. Kuboma muphatikizane ndi mbendera imene apangidwe ku chipani cha DPP, kuboma konso mupange mbendera uyuyu Profesa Mutharikayo evermore. President amene akhala naye kwa nthawi yochepa, amene wazilongosola zinthu komanso wakhazika mitima ya Malawi pansi, wapereka chikhulupiriro ku dziko lino kuti zinthu zikhoza kukhala nsobwino m'dziko muno. Amalawi
akhonza kubwerera. Ine ndimanena kuti inuyo alimi kuli konseko kumene muli yambani kugwira ntchito moyenerera. Dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Inu ama business kugwira ntchito moyenerera kuti dzikoli likhale sola bwino. Inu amene mukugwira ntchito maofesi mboma ma sector amene saboma kugwira ntchito moyenerera kuti dzikoli tilikonze. Koma uyuyu mkulukuta moyoyu akufunika nonso pano mbendera ya ulemu. Ija amapereka asilikali suluti, ambo yanga ananzunga mati suluti osati sairuti yayi, koma suluti ya ulemu. Kuyambira lero nyimbo imene tidzimba ngati dziko ndiyo lemekeza Peter Mutharika kumpasa sairuti. Wagwira ntchito yabwino kwambiri mu 7 months. Ineyo ngati mfumu ya ndodo amene sinimangonena kungoyamikira zinthu za masewera, amene ndimadzudzula zolakwika zimene zikuchitika, koma na uyuyu mkulukuta moyo uyu akufunika mbendera ya ulemu. Izi zindeka ya wina afune kaya asafune, koma Profesa Mutharika akufunika mbendera ya ulemu. Pamene Profesa Mutharika akuyenera kulandira suluti kapena kuti sairuti ya ulemu, komanso mbendera, ndipemphe nduna za dziko lino, ma MP a dziko lino, komanso makansala ndi onse ogwira ntchito, mugwire ntchito yabwino, nanunso mulandire suluti ya ulemu. Nanunso tikhalire kukupasani sairuti kapena kuti mbendera ya ulemu. Ndimafuna kunena kuti tatengerani chitsanzo chabwino chimene mkulukuta moyo Profesa Mutharika akuigwirira ntchito. Sakuyang'ana kuti uyu ndotsutsa, uyu kayenda mpingo wanji, uyu ndi wati muyambira mtundu wanji, akungoigwira ntchitoyo. Ngakhale lero linuyo mutamuimbira foni chakwera ndi Malawi Congress Party akuwuzani kuti iye ayi. Koma na Profesa Peter Mutharika zimene akunena mfumu ya ndodozi zonena kuti uyu akuyenera suluti ya ulemu, uyuyu akuyenera kulandira mbendera ya special mbendera, special flag, kumuchita recognize kuti uyuyu ndi katundu akunena zoona. Choncho uyu akuyenera kulandira ulemu wapaderadera. Mu 7 months imene wakhala mdziko muno akulamulira dziko linoli, wakonza zinthu ziwiri zitatu zimene zili zogwirika. Choyambirira ndi chakudya, kachiwiri nkhani ya mafuta iyi. Chizukulu cha Mai Mzunga Emmanuel Loya Makatani, mpala matabwa msema mitondo, wena manena kuti mfumu ya ndodo kapena kungoti Paramount Chief ndiye ineyo. Kumsanje kuchikwawa kwayambika katenda sekena kake kachilendolendo kamene akuti kungokhudzana ndi munthu akuti ma research anu akumasowa. Mukaziyang'ana zinthuzi zikuoneka kuti ndi chibwana cha mchombolende. Nkutheka kuti kuli andale ena amene akuzipanga zinthu zimwadaladala ncholinga chofuna kugwetsa ulamuliro wa Mutharika. Izi zinza chilendo kwambiri mpaka zafika poti anthu anayi aluzika. Modzi mwa iwo akumatchudwa kuti Mada. Anthu amene akumudziwa bwino kuti ndi munthu wa business amene amachita ma business yake kumeneko. Amakatenga katundu wake ku Mozambique kubera kuzagulisa kumeneko kusanje kandi kuchikwawa. Koma zikukaziyang'ana kwambiri nganizi zikuoneka kuti kayapena zangolowa nsanje. Chifukwa mukayang'ana ma video munthu amanena momveka bwino kunena kuti inetu ndimafusa mapu kuti ndikafike kumene ndimapita. Chifukwa kumene ndinaliko kunali kuonera kuti ndasochera. Inu mutamumva munthu ameneyo simungamuthandize kwanuko kwanyezererako, kwa Nansunga kundekako simungamuthandize, kwa Phalulako kwa Senzani kuntondako simungamuthandize, kuchipini kuchangalumeko simungamuthandize. Chadza ndiyani? Chadza ndiyani? Munthu akukuwuzani zimene zili inu bwanji
osamumvera ngati mukumukayikira kuntengera kwa authorities mudzi makhala machairman mudzi makhala azifumu mudzi makhala kumakhala apolisi dera limene lolo osantenga munthu yopita naye ku polisi bwanji chadza ndiyani munthu mpaka kumupha munthu amene anali ndi kuthekera kothandizira kutukula dera kumene koko wa business akutinso tikamva nkhani yake amachitanso ntchito za chifundo pena pake nchifukwa chani inu mukuchita zimenezo kunsanje kuchikwawa mchitidwe uwu ndi umene tikudana nawo ndiyamikire kwambiri apolisi aluhanga akuti atumiza anyamata awo kumeneko kukakhazikitsa chitetezo izi tunde zimene zikufunika koma ndimafuna nnene kuti anthu amene agwidwa akuganiziridwawa ena amene tidaona mmakanemamu akummenya mnyamatayo apatsidwe chilango alandire chilango choyenerera ena akapezedwa tolakwitsitsa apite ku ndende izizi nde kaya wina afune kaya asafune zikuyenera zichitike ndipo tiwapempha aluhanga kuti ntchito imeneyi isakhale yamasewera ikhale enieni chifukwa chonena kuti mchitidwe uti kaulekerera ukapitirira ubereka zipatso ukabereka zipatso zinthu mdziko muno siziyenda bwino munthu wa business anthu amapanga ma business yawo basino zoona izi nkukhala zoona kungotengera malamulo mmanja iyayi izi ziyayi na izi zokha izi ayi awawa akuyenera alandire chilango timati mpembe anzanga amene mmakhala mblantaya mulilongwe mkasungu mangochi ndi kwina kotero kaya mzomba mmenemu kunena kuti amene muli akunsanje kuchikwawa kuli anthu ena kumeneko amene sakukudziwitsitsani popita mupite mosamala kwa nthawi ino chifukwa mukaluza nazo moyo akakuganizirani kuti mwaswesa maliseche awo anthu ena akumangopha izi nzolakwika kwambiri izi sizoyenera kuchitika choncho ndiye poteteza moyo kwa pakali pano chitani zinthu mosamala chifukwa tu moyo nkamodzi ukapita wapita chidzukulu cha Mainzunga Emmanuel Loya Makatani nkhani yanga yayikulu mtsiku la lero ndikunena kuti pa ntchito imene wagwira ntchito Profesa Mutharika akuyenera alandire mbendera ndi suluti ya ulemu akuyenera alandire mbendera kulikonse kumene mukumvera izizi mukumvera audio yangayi imikani mkono mmwamba kupereka ulemu kwa Profesa Mutharika alandire mbendera ya ulemu pa ntchito imene wagwira 7 months ndikudziwa kuti pamene ndikunena izi amika ena mulipo koma ine nkunenetsa kuti uyu akugwira ntchito yabwino sizichazongopita ku Germany ukakwera njinga ayi sizichazongozionetsera kuti andione ndine president ayi iyeyo zimenezo sakupanga nawo koma kungogwira ntchito yenera yakuyuza nduna inu pangani izi mafuta apezeke muno ngati nkhondo yawo kuyatha mafuta amba kupezeka inu chakudya muno chilongosoke chakudya kuyamba kupezeka ndikukhulupiriranso kuti zingongole zikubwerazi angonena tachinyamata ngongole zinthu zoziyenda izi ndi zimene tikufuna dziko limene tikulifuna ndi limeneli ndichifukwa ndimanena kuti ine ngati mfumu ya Ndodo ndili pambuyo pa Mutharikapo ndili pambuyo pa bomapo kuthandizira ndi kudzudzula zolakwikazo koma ngati akuchita bwino Mutharikayo ndili naye pambuyo ndendende iye kuponya yadi neso kuponya yadi tithandizane kukonza dziko lino sikudzabweranso anthu ena amene adzakonze dziko lino oposa ifeyo nda Mutharika ndiye pakali pano pali Mutharika tithandize Mutharikayo palibenso china chimene tingachite kuchokera ku Capital City Ndeka komanso Lundu mpala matabwa msema mitondo mfumu ya Ndodo ena manena kuti Paramount Chief nde ineyo amika elenos out Chano Mikael